Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. E ka re Lunabelle o tlo bona hore monko o entswe ke eng. Ebile hobaneng batho ba nahana hore musu o no o lokile. Hantle tabeng e bohlokwa. Gerald Lenkwe ba ikemiseditseng. Re tlo bona ha mmamorao. Pele o gona o ka re morui. Ya tseba Lunabelle, ke nna ao letileng. Ka hlokomelo, bana ba banyane ha ba tlameha hore ba bapale ka mollo. La e le ntho e nngwe e etsang mollo. Hobaneng o etsa mollo ka morung Ntate O? Ha ke utlwisisi. Theo sa moya. Dula mona pelaka, ke tla o hlalosetsa tsohle. Ke tlo o hlalosetsa hore musi o tswa kae. Ebile hobaneng ba bang ba morung ba sa bitse ditimamollo. Ka hoba ho nkga musi. Musi wa teng o nkga ha monate. O ka botsa nna. Ka kopo hle Ntate O. Ke a utlwisisa Lunabelle. Ke kopa tshwarelo ha ke sa o jetsa kgale kwana. Wa bona ka jeno ke Diversity Day. Diversity Day? Ke eng Diversity Day? Ke letsatsi la phomolo le ikgethileng ka morung. Le keteka ditso tse fapaneng mo morung. Ke la hore re nahane be re keteke ditso tsa rona. Ted o re etsetsa peso ya nama. Oh, ke yona ntho e ntse ke nkgella. Peso ya nama. Ebe ha ke kgona ho utlwa jwang? Oh, monate mokalo. Ke o feng mo Afrika Borwa a sa rateng peso ya nama? O nepile. Empa Gerald Lenkwe ba etsang ka mokotla wa mobu. O no tla sala le lekunutu nakonyana e telele. Ba re dintho tse ke mehlolo ya dinou. Modumo o tlo ba mokae? Gerald, hobane modumo fella e le ntho e moferefere. Jolna, ha o tsebe hobaneng o sa tsebe. O tjho jwang ha hore kgetlo la pele o etsa ntho e? Ao bathong, a re ntho e nngwe le nngwe e na le kalo. E nahana hore ke tla emella morao hanyane ha o sa tsotelle. Ao banna, ke ka re ntho e ha e ntule hantle. Jwale re bua ka ditso tse fapaneng. Ha o jwalo Lunabelle? Ntate O, ke kopa o nqoqele pele. Nka rata hampe ho ithuta tsohle ka tsona. O ile a tadima hore setso se seng le se seng se na le menahano le ditumelo tse sa tshwaneng. Ntate O, re na le ditso tse ngata tse fapaneng sekolong. Ebile ho na le tse ding tseo re di hodisang ka biology. Ke re setso sa batho, e seng setso sa biology. Tjha ke utlwisisi. Ho na le ditso tse kopaneng. Sena se ke buang ka sona ke menahano, boholoholo le setso sa botho, sa batho lefatsheng. Re ke o fe mohlala. India e na le ditso tse fapaneng le Afrika Borwa. Rona re na le setso se fapaneng le Amerika. Oh, Afrika Borwa e rata papadi ya cricket, mme Amerika e rata baseball. Empa di le pedi di sebedisa patsi le bolo. Di batlile di tshwana. Ke nnete, setso sa dipapadi ha se tshwane. Empa mane Amerika ba na le letsatsi la ditankiso moo ba lebohang kotulo. Ha ile India ba keteka Diwali.
mo ba ketekang tlholo le botle hodima bobe. Metswalle ya rona ya ma-Muslim ba sheba Ramadan e shejwa hodima nako tsa ho itima dijo. Dinaha tsa makreste di keteka Keresemese. Bakgotsi ba rona e leng Majus ba keteka Passover. Ho bohlokwa ho hlompha ditso kaofela mo lefatsheng. Mona Afrika Borwa re keteka letsatsi la tokoloho. Ke letsatsi mo re tshwereng dikgetho tsa pele tsa demokrasi ya 1994. Empa re naha e kopaneng. Ho tjho hore setjhaba sa mookodi. Oh, ke utlwisisa ntate Oom. Afrika Borwa ena le setaki se kopaneng. Ho tloha mminong le ho taka le mmetla ditshwantsho le dijong. Dijo? Eya hle. Ke a leboha ha le tlile bana ba dihlahla. Peso ya nama e ka be e sa loka ka ntle ho lona. Le a tseba hore tlamehile le etseng akere hantle fela Ted. Mollo ke wa tima re ntse re le teng. Tsamayang he le lo butswela mollo hore o se ke wa tima. Serile. Jwale ke beile dirolo le tamati soso kae? Ha o batho o ke se tshwarelle peso ya nama ka nnete. Nka se kgone ho fihla morao ha nako. Yo ya. E tshwareng. Mohlolo o qeta ho etsa boselamosi bo sa sebetseng. O ile sekolong se ikgethileng o ithuta ntho eo. O ka hlola ba bang tlhodisanong ya ka talente eo. Tjhe. Ke kobe. O tjho jwang ha o re ke kobe? E bana. Ke nkwa e seng. Lebitsong la morung ke eng eo? Aha, Gerald. O etsa kgatelo pele. Le haebe ho le jwalo, empa ha ka tswela pele tjena, nka makala ha tsebe tsa ka di ntse di sebetsa ha sa qetile. Oh, Gerald o tla o makatsa ka dintho tseo a di etsang. Ke itse dijo tse fapaneng, tsa ditso tse fapaneng. Hape Afrika Borwa e tsebahala lefatsheng ka dijo tse kopaneng ha monate. Re na le dijo tse ngata tse fapaneng tsa setso. Ho dijo tsa Malay, le tsa Sedutch, le tsa Sefora le Seitadiana, le Sepotoketse. Bitsa fela, re na le yona, ebile di na le mabitso a fapaneng a ho hlalosa hore di entswe jwang. Tsa kang eng? Elang, ke modumo o moholo wa lettuce e qalang ho utlwa. Tlamehile ke theohe, ke tseba hantle ho theoha. Sheba monna. Oh, o re ke theohe, fatshe, kaofela theoha. Ka nnete dijo kaofela di entswe ka ditso tsa tsona. Jonna we, ho na le dijo tse monate ka ntle kwana. Nahana peso nama fela. O bonahane dijo kaofela tsa setso tse hlokahalang ho etsa peso ya nama. Di thellisa leleme. Empa hona le tse ding. Setso se seng le se seng se na le tsela ya sona e etsang dijo di bolokehe. Ebile kaofela di monate. Oh, o re ditamati ha di rase ho feta lettuce. Ho ya makatsa. O lokile. O ithutile ka buka e ke re. O ha se lae ka mohlolo. Empa hobane o tjho ha jwang ha o re di-gnome ke di-vegetarian. Ha o je nama, o lokile. Empa wena o tlo besa eng? O tla mushrooms le poone. Gerald, wa tseba hore motho wa bohlale ke a jwang? Atjhe, le wena hape.
ke utlwa ho thwe ke ntho e batho ba bohlale ba leng yona. Tjhe, e seng ska Stephen Hawking ha kgone ho iketsetsa selae fela. Tjhe, ka moyeng jwalo ska wena. Ke tsebanyane empa selae salate. Yena ha ke kgolwe. Motho o ithuta ntho e ntjha ka letsatsi le letsatsi. Selae ha se selae ha se sena komkomori ka hare. Kobang kaofela, dikomkomori di a tla. Ho utlwahala selae se se lokile. Ho bolelang ho? Modumo o re qetang ho utlwa o tshwana hantle le modumo wa mehlolo wa dinoumo wa selae se lokileng. Ke a tseba. Aha, mehleng ya rona bontate ba ne ba thetheha mahlo ba re selae mane pesonameng. Wa tseba Gerald hore ke na le matla a maholo a ho sheba. Ke a leboha. Wa tseba hore ke bonang o nepile. Ke salate tummeng mo Afrika Borwa. Wa tseba ke eng e hlokahalang? Peso ya nama. Mokgotsi wa ka a re tsamaye. Salate le nngwe ya ho tsamaya. Wa qabola Gerald. O ithutile ka setso ka jeno Lunabel. Ntate O. Mathela mane B&B ya Ted. O ithabise ka peso ya nama. Ke tla o bona ka sebakanyana. Sala hantle ntate O. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me.